Gelê temaşekar ezîz, way birayê qedirgiron ercîyayê, şon şima xeyr û selamun aleykum. En roj, roj dişeme, ena saete de ma hîna hê huzur şima d. Yona program ma Zazakî, bername ma Zazakî de ma hîna hê yo xebata newê ma dest kerd pê. Meyman ma estî, misafir ma est. Misafir ma verîne Nevzat Kılıç, şima şinasnenî, grubê Zazo esta Facebook id, hem xebatoxî yo, hem ena grubî naye re, o sor xebtîyen, epeyî yo xebateyê esta, şima şinasnê. Nevzat bira, ti xeyr ome. Xeyr mîyan de bî. Şewa şima weş bo. Xeyr selamet. Aha, Nevzat bira kot. Meyman misafir ma diyine Zekî Hesanoğlu, Çolîg ra, Çolîg ra, ez hîn zîyed yi nid şinasnayîş, ma înkê yi şinasnên. Kekê Zekî, ti xeyr omê. Xeyr mîyon de bî, Allah razî bo, Allah silometî bido, Allah xeyr bi şima. Allah xeyr şima qebul bikero, Allah dawê şima dewamî ker înşallah. Sarê çimû ser omê. Ez Hezyeron ra, nomê mi Zekî yo. Kekê Süleyman, ti Çolîg id her kes tu şinasnen. Feqet en bername ma, en program ma pêrê dinya ra ben vila, her kes pêrê dinya ra tu sêr tu kên, Ewropa ra, Amerîka ra, Afrîka ra, en welat ma ra, her ca ra, welatû xerîbû ra benuk merdim tu, tay merdim ma, temaşakar ma tu nişinasnên, ay ra ma qeyilî gi tu bişinas, ti kum, çi kesî, ti se kenî, ti hê ça de, çi xebat ti kenî, derheq Zazakî de, derheq cuyayîşî de ti çi xebat kên, se kên, ma îna tu ra persên û ma hê gueşdarîyê tu kên. Kerem bikir. Kerem bikir. Kekê Zekî, kerem bikir. Bira, ez 1946 doğumluyum. Ez Hezyeron ra w. Kê mi o Bîngwel de, ez o Bîngwel ronişti. Hezyeron dewê ma bağlı merkez ya, merkeze bağlı ya. Mi umir xwu devamlı ez şuferî, mi şufertê kerdîn. Îkez ez emeklî yo, ez o kîye do. Îşkar çin o. Ez sadece ez o kê xwu de roniştê. O ti vaj ina dawê ma, yanî ma qayîl zûn ma, zûn ma Zazakî yo, ma Zazey, ma Bîngwelî, Bîngwelî Zazey. Her kes ma sinasnen, her kes zûnuk Zazey est. Îna nîya? Belê. Ina ew ma, mi qicê xwu ra, mi xwu r, yanî şexsê xwu ra, mi dêr vatî, mi dêr gueven vatîn, mi in dêr ayrîyeten dêr bîn, yanî mi xwu r vatîn. In dêrûnû giz evûn se, yanî bütün in dêrû hemen hemen %90î, yanî mi xwu r viraşt, mi xwu r ez çî keno. Şima wazên se, ez şima rê yo ufaktan yo çî vaj. Belê, kerem bikir. Ez bimirî, ez bimirî, ez bimirî, ez bimirî. Ez semed Bîngwel bimirî, wax dayê ez se kerî, ez se kerî. Ez bimirî, ez bimirî, ez semed Zazo bimirî. Ez nêzona sera şêrî, ez nêzona sera şêrî. Mirena, ez mirena, ez semê Zazo mirena. Ez mireno, ez mireno, ez semed Bîngwel mireno. Ez semed Bîngwel mireno. Ez Bîngwela zaf hes keno, ez Zazon ra zaf hes keno. Hey wext dayê ez bimirî, ez bimirî, ez bimirî, ez semê Zazo bimirî. Ez welat xwu terk nêkeno, terk bikerî sera şêrî. Hey wext dayê ez mireno. Ahî. Extîyarê ma bî. Saet weş bo. Saet weş bo keko. Belê. Çi keke Zekî kot, Newzat bira tey îtya, ez tu ra pêrs. Wazen ti mi ra pers, wazen ez tu ra pers. Feqet ez tim alimtî kerda, tim ez persa û îna mamusê ma tim persê. Tey sekinîn ki, grubê hevalû ma senî ha şina, o se beno, ti xebatû ra memnun ê, en ben üye ma, tirkî vûn üye, zazakî en yo zûn ma vûn se. Ben zîyede, ay zonayê min grubî faydeyîn virazîyen, nivirazîyen, îna umumî ma yo sual tu ra pers. Merdimo embaz. Merdimo embaz. Şew weş, selam. Xocay mi, ma grûp de xwu ra memnun î. Inkay heme çî rind nêbeno. Heme însan zî hol nîyo, heme çî zî rind nêbeno. Kê gereka mîyon de hem holon veynî kî hem xirabon veynî, eke kê qîmet deger bidê holon. Ya zî înî xirabon ser o, îşte, çorî xirab nêkena, çor pîs nêkena, ay xirabon ser o kê înî guran ena onê ronenî. Yanî heme kes zonê xwu bizono, heme kes dört dörtlük bo, heme kes rind bo, weley, ti zanî senî hewa hîn artık ma cenet ra behs kenî. Ey ma bu şekil, nika ma ay xwu rê xebitenî. Ez 1974 de ez Erxenî barim de ameya dinya. Ez Erxenî roşeno, esnaf o. O ma nî zonê xwu ser yo xebat kenî, xebata ma zî weş şina. Wa pêr weş bî, berxudar bî, xoca moca ma destek donî. Yanî ona bi rind o. Yanî yew çilay asena, yew mum asena. Înşallah beno hewl. Belê. La ti zonî yanî, Cenab-ı Hak Qur'an de vato, heqîqet dinya o, "Ve leyse lil insani illa ma se'a." Komik bixebt Allah don. Komik bixebt Allah don ay. Komik nixebt, yanî ti ina pay ser bik, ti vaj wa sa bîyer mi fek, o çi çin o. Ti gereka pê dest xwu şîr aya sa bîyarî, pê kar di dicêkî, o pacî, o pê dest xwu bêrz xwu fek, hema ti eşkên wîr. Yanî sa, eka sa sayer id bidarso, o ti bûn tira, o ti desto ak ti vaj, sayê bîye mi fekuk, veya ti qey xwu di vaj, ti vaj ena sa bîyer mi fekuk, nîna. Qanun Allah erdû de eno, von semedê werdişî zî guro en qij, en qij gure zî ti gereka yo xebat bik. Semed kulturî, semedî urf, adet, zonî ma zî ma gereka bixebitî ki Allah nasîb biko. Înşallah gore xebatê ma nasîb ma ben. Înşallah hocam, înşallah. Mereq, yanî Erxenî di, Erxenî di, zerê Erxenî rê nibon. Dewî çend heb dew Zazo estî? Hocay mi, estê da, 20 tena esta. Da 20 tena esta. Sobna mi ti şinasnê, uca ra pê dîqet mi onti. Daha vêr ayî ez, uca di yo memur bi ez persa. Mi va Erxanî Zazê est, dewîn est, va nîya pîyor Kurmonc ê, yî nîyozunên. Eka ma pê di şarî Erxanî şinasna. Ti çay zî na hê têna wênî ha? Yo çay ti ma rê nêerşawên. Xoca mi, ege eyb nêbo, qeyl boro de, mi hema nêwerda, ha, mi desta mi nêwerdi. Kerem bikir, kerem bikir, ma hê îna, nome en bername ma zî Qunax Zazûn o. Qunax, dîwûn. Ma hê qunax ez herê ame, ez gurî ser herê ame, ez ame saet 7, wele mi yol na we, gurî mi na, bazın weş nêbeno diye, mi nêwerde yanî. Ana mi va zinca gizli gizli gurî. Belê. Van ma limtîke burî. Belê. Yanî derheq Zazû Erxanî di, yanî çend dew estî, çendêk nufusûn esto, yanî zon xwu xeber dûn, nidûnî, tirkî xeber dûnî, kurmancî xeber dûn, en Zazê ma, yanî bînatê xwu çiz xeber dûn, zonîn ho ben vîn, niben vîn, derheq en nid ma tu ra binê melumat wazên, kerem bikir. Xocay mi, ziwan wele ona şêro vinî beno. Hema qalî kenî, yanî pîlê ma qalî kenî, ama feqet hînî ciwanê ma, gencê ma hînî qalî nêkenî. Tabî zaf, zaf, zaf dew estê hema tê rind ziwan xebetîyeno, şuxulîyeno. Ama zaf dew zî estê, sîstemê milet kaş kerd şîyer, şîyer de zaten ziwan vinî beno yanî. Ew semed ra ma gereka yo xebata weşî ronî yanî. O ziwanê ma zî îşte inca ay embazê to ra vato, Zaza inca çinî yo ko, Zaza inca zaf o. Erxenî merkez a yanî ortê şehran de, îşte qezan de heme ca ra Zaza esto. Yanî Pîran ra yeno, ma vîn Pîran Dîcle. Çermûge bo, nîmê Çermûge, Çingiş, hetana Egil Erxenî, milet Erxenî roşena. Ino poldê Elazığ de maden esto, xula ma vîn Alacakaya, ez nameyê tirkî zî vaj, wa embaz fam bikî. Yanî wijan ra însan pêro top bîyo amo ino welatê ma, amo Erxenî. O Erxenî Zaza zî zaf zaf o yanî. Nîmeyê Zaza û nîmeyê Kurmanc o. Ma ona vajê, doğu, yanî veroj Kurmancî yo, û rojawan zî pêro Zaza o. Belê, belê. Belê, ma yê gueştarîyê tu kên. Çî mi yo telefon mîr ome, ez program ra kota. Ti musade kên, xeberê tu mi pê şeker birnê. Temaşeker ma etîya merdimo embaz Kulp ra, o sîr ma ken, vun şew weş, silom û rîyezayî şima pîyorin nîr von. Ser çimû ser ome, xeyr silomet ome. Mehmet Atan von şewê şima xeyri bû. Bawê Homê bîyene, şima Teşekkür. Bawê Homê bimûn von, Homa tu ra razî. Bestekar şaîr ma Süleyman Ertuğrul von selamun aleykum, şun şima pîyorin xeyr bû, gelê embazo, xeyr silomet Homa kekê Süleyman, sarî çimûn ma ser. Gazioğlu, selamun aleykum, en Gazioğlu ra ma hesab persên, ez Kurmancî nîyozon, en Gazioğlu zî ma Kurmancî nimusnen. Ti zon en Darênî di Kurmanc çinî. O ma, şima mesela uca Kurmancî şima tira musên, ma en şar Darênî zaf tay est mîyon şî cê mîn Kurmancû, mên Kurmancî musên. O ez mereq mi est Kurmancî sere qeyla bimus. Vun yo zon, kum yo zon bun, bimus, yo înson di zon bimus, di înson hîrê zon bimus, hîrê înson. Yanî çend ki zono bimus, indek zonayê ki ben hîra, indek ki malumat dinya ra ki gên. Belê. Belê, Süleyman. Wele xoca, selam, xeyr û bravo. Xocay mi? Razî ol. Ez Kurmancî, ziwanê ma Zazakî û Tirkî, ez hema ma pê sey jî qalî keno yanî. Ez pê sey jî zono. Maşallah, yanî ene weş yo çîkêko. En weş yo çîkêko. Her kes nişken. Nê, hîrê mezmûnî zî ma sey jî qalî kenî yanî. Ma têmîyan de yanî, ma têmîyan de. Her kes nişken hîrye zono îna hem qayl bik hem fom bik. Her kes yanî yo çîyo, marîfetêko pîl. Abdulbaqî Şerîfoğlu von şewê şima xeyr bivon. Mehmet Atan o îtîyat xeyr silmet oma. Ali Rıza Gereksar. Talebe min mekteb ra, talebe min evon de 20 serr o mi nêdîyo, qede ma, înşallah, ez şêr Çolîg ez persen, ma yo bîno vînên înşallah. Hasan Çelîk, şewê şima xeyr bivon, xeyr silmet. Roşan Hayık, şewê şima xeyr bivon, xeyr silmet omo, in mesajû yin, in qede ez binê zî bimûyên şima, îna, belê. Hocam, yayın zayıf o, weş veng to nîno mi yalnız. Ti çi persen ez şu an, ez kay fehm nêkeno. Veng mi nîno. Nê, ona birnaye yeno, birnaye yeno. Ona teng teng yeno. Teng teng yen. Yanî ez texmîn keno, ez texmîn keno inca ra, yanî çî de, program ra nîyo, herhalde ê ma ra, yanî ê ma ra kaynaklamış beno. Nê. Şebeke inca zayıf o, ma ona vajî. De vindi Keke Süleyman ma tira pers, Keke Süleyman, veng ma senî yen, razî ol, veng ma senî yen, mesajit binusyen. Eg veng mi tay yen ez en kulaklık. Hoca, anca mete, ez vun mete internet, heta ez texmîn ken internet zayıf o, aw poxra wa, yanî xeta çinîka. Inke senîn? Inke veng mi senîn? Abo yenum, haw yenum. Ê ho, ê ho. Belê, tu derheq Erxanî de tu ra persa, şair Erxanî, şair Zazûn ma ra ez persa, tu derheq ay çend dew tu va Erxanî de Zazê estî? 20 dew esta. 20 ra vêşî ra, 20, 25 tenê, 30 tan dewa ma esta. Dewê ma Zazan 30 dew esta. 20, 30 arası ya. Ha, qalkerdiş yin pîyor munen pîyen yo, yo yok, binena sê pîyen nî. Qalkerdiş yin, enî ki dew Erxanî, mesela pîyorê yin Zazakî yin sê pîyen yo, yo qisim yin yona qeyde qal kên, şîwê yin yanî. Hocam veng nîno, ez sorî tu nişan bigî. He, mi va. Yayın de mi de inca çi esto? He. Inca sıkıntı esta, inca, yanî internet eşmo zayıf o yanî. Weş veng to rind ez serdar nêkeno. He, ti vindir ez xwu fînen, program ra xwu fînen, ez hîna peyser agêren. Aha, mîr telefon ome. Telefon ome, ez enî bikefên. Ez xwu program ra fînen hîna kuende. Ha? Ez xwu program ra fînen hîna kuende. Ha, Keke Zekî ome. Keke Zekî înşallah. Ena derim. De vindir. Keke Zekî, aha mal Keke Zekî bîyer. Hele birê mi her go şina ya. Süleyman abi, selam aleyküm. Abdullah. Yo wextan qede virazîyen. Telefon kekle, xeber ra be. Aha. Inke to, inke veng tu yen, hol. Hol. Hoca, inke veng tu yeno mi zî. Inke veng tu yeno mi zî. E, tamam. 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 Veng yen, tamam. Ha, veng şima de. Keke Zekî, de vajîn. Tu en diyerî, en diyerî, en şîîrî tu kêna nat tu dest ko pê, yanî qicê ra nat şima ça din qede vatîyen? Yanî mi dewamlî qijê xo ra mi en dêr vat, yalnız 2016, 2015, ne, 2017. Arkadaşu ez, yanî ez eşt Fox, veng mi, Fox ez, Fox ez, mi kelom çî, mi dêr çî vay. Ina hevalu eşt çî zaf, mesela, numê mi est, veng mi est. O ma veng zaten en dêr ma Zazakî, ma wet ma başka dil ma, evet, ez Kurmancî zon, ma Tirkî zon, ma Kurmancî zon, ma Erebkî normal olarak, yanî Erebkî zî zon. Yanî ondan sonra Kurmancî ez adam aqlî muso. Çunkî ez Diyarbekir epey men, mîyon Kurmancon dîb, ez Kurmancî hol qistayîş ken, hol zon. O dêrû zaten, dêr gueven ma, pê gueven guretîn, zaten zon ma Zazakî û ma xwir, eke êr hûj wexto ke ma şin vêwûn çî, Kote, hîna înternetê yi, înternetê ma ra nîyo, enê yi ra o. Belê. Mi êr tê kay ke, qijê ra nat vono, zaf iz weş bo. Yanî zaf weş yo Kurmancî, Kurmanc vonî dengbej. Ma iz vonî dîyerbaz. E, nîyo? Xocay mi, ê ma qey çina rê ê ma esas heq o veng weş bo, veng zilal bo, veng ra ilgili ma gere yew name venî îne dengbêjêrî. Yanî ma ay tabi ez to ra persi, ma sekî yanî. Dîyerbaz bonî, dîyerbaz bonî. Yanî Tirkî vun şarkıcı, ma iz vun dîyerbaz, Kurmanc vun dengbêj. Dîyerbazê ma esta Zazakî ya. Yona nome îcab nikeno. Heta ay vercu, yanî ene seserra. Ha. Hoca, wele ma payser Zeki abi, ti hîna o qede dek. Wadê xo degişi ki? Hala hala. Ruej hola be, ruej hola be. De hîna tecrube bik, hîna deku, nibi ma ruej na daha hol yo şartı ma çikî. He, tamam. Tamam, kusur meunci. Kusur meunci, ma qayl kin înşallah. Belê. Kekê Zekî înternetê uca hol noncena. Veng yeno? Kueno. Fîne kueno. Veng to yeno. Kueno, kueno. Ma anqede çîkin. Havalu ra enê ge temaşa kin. Kom wazen ma cîr eşkenî tera dawetiye bişira wa program ma dekuyî. Belê. Ma qalê çî kerdîyen? Yanî en dengbejê Kurmancî vûn, dîyerbazê Zazakî vûn, Tirkî vûn, türkücü, şarkıcı vûn. Çîz heta Îngilîzce singer vûn, singer vûn. Seng yine şarkı ya, singer çî, şarkıcı, yanî dîyerbazê vûn, singer yin vûn. Îngilîzkî û Zazakî en, hanî ma vûn karker, gureker, îşte enqede er veyahut gonger, îna peynîyê kelîmo er estê, o çîk, o merdim o çîk ken, îsmî faîl. Îngilîzkî eynî sey Zazakî û er peynî di noyn pa. Mesela teach, teach er, teacher, teacher, singer, enqede monen pê, hê Îngilîzkî û Zazakî, Fariskî hê yo grubê zonod. Belê, îna qal qal berde, ma çîra enê derheqê Erxanî, şair Erxanî de ma çî ke. Pekî tarîx Erxanî ser çê, yanî ay Zazê Erxanî kêna nat hê uca de, cara uca de bî, nufusîn vercu zaf bi, inkê bîyo tayî, nîyo inkê, yanî en malumat, en xususu diyo malumat ti bid ma. Hocay mi? Enkay veng to hol nîno mi, Mi va ez yew çî daha vajin, ma ino ziwandê xo rê de, yanî îyî ki çi rind bigi ma ino platform rona, ma lehçeyê ziwandê xo pêro musay. He, derd ma, îşte, ma lehçe mehçe ziwanandê xo pêro musay, yanî ziwanê ma yew ziwano, lehçe mehçe başka ziwano, yorna ziwanî nîyo. Wele ma ziwanê xo bizanê, ma kirdasî zanê, ma tirkî zanê û ma ziwanê xo zî, îşte, çira Tuncelî ra hetana Gerger ma pêro musay, ma, yanî, ara rindî zerra de yew çî çinîk o. Ez lehçû mehçû ra ez çîk, ez enqede çîyo gueş pa nikuene. Ma tim vûn zon zazakî. Ma çera hema nişinawit, çoy vat lehçê zazakî, en pêra ma şinawit. Dimilîkî, zazakî vûn. En qismêk vûn ma hê kirdkî qal kên, qismêk vûn ma zonê ma vûnî. Yanî zonê ma vûn en hêt, çî, en dew tay dew Çolîg hêtî, Adaxlê hêtî, çî Sancaxê ay pero de zonê ma vûnî. Hêt Tuncelî de zî yo qismêk vûn zonê ma, zon ma. O en hêt Ovacix id vûn kirmanckî, kirmanckî. Yin dîz o qeyde vûn. Feqet tabî, nome ço çare nome xwu ninono xwu wa. Senî ge en nome Newzat tu no xwu wa? Nê. Yone no tu wa. Kom bay tu no xwu wa. Hatta veya laqab mesela, laqab kom laqab non xwu ra? Mesela, şima rê vûn kê kom mesela? Ma ra vûnê kê Kurkuan, laqabî. Kê Kurkuan. En nome, en ama, laqab. Laqabî, kîye pîlandê ma ra amê xocay ma, nîya pîlandê ma ra amê yanî. Ay, yanî, en son kam mendo sa ay ser o mendo yanî. Ay ser o mendo, yo nome nîyen kîra. Şar ki senî pê bişinase ki gereka o qede ez filon kes e. Yanî, ay ra, eka ti pêrê dinya, mesela ti vajî, şar Ovacix şiyer vaj, ma Kirmancê vaj, ço nîyozon. Vaj ma Zazê her kes şinasnen. Veya qismêk şêr, mesela, min ti şêr Îstanbul ti vaj ez, ben Dimlîyim ti vaj, ya Dimlî nedir? Hele anlat, ha ti vaj ez, ben Zazayım ti vaj, yin fom kên. Tirkî fom kên. Ay ra en nome en qeyde omo de, efendim, tay est dawe enê vûn qey şima xwu rê vûn Zazê. Ene yo, yanî, yo mantiqî mi nîyedîyo, ez mîr xerîb yen yon en qeyde. Belê. O ma çara kot qal en qeyde ome, qal ome îtya. Belê. Xocay mi? Ez rind vengê to serdar nêkeno. Wele eş bu ino yayın ra, yanî, înternetê ma ra, înternet bîst ki zayıf o. Nê, ene tu zayıf. Ene mi hol. Ene mi hol, îtya de gueştarî ken, vûn veng şima weş yen, vûn veng hol yen, veng tu nîn. Tu nîn. Vengê to zî nîno. Serdar nêkeno, yanî, veng tu hol yen. Ambas. Veng tu hol yen. Îşte, tu bo ket wa hol yeno, bo ame mi. Vaj xocay mi, ez inkay pers ez vaj. Ha, sek rind bo. Belê. Tu ina va, tu va, eka Allah cêra ber biqefel, cêra ken a. Eka Zazo nîye yo televîzyon yin est. Nîye yo weqif yin est. Nîye yo akademî yin est. Nî yo enstîtuyê yin esta. Nî yo televîzyon yin est. Nî yo radyoyê yin esta. Eynî, eynî, eynî. Allah, Homa o, cêk ra ber biqefen, co bîn ra ken a. En îmkon înternet ma rê virazîya, epeyê, en bi sebeb ma yo bîno şinasna, derheq Zazakî ma hê malumat dun arîye, ma gênî, donî, ma însono xwu şinasnenî, ma merdimo xwu şinasnenî, ma pê bînatê ma de heskerdiş virazîyeno, bînatê ma de ma yo bîno ra fom kenî, ma yo bîno ra fom kenî. Eka, mîsal, ma, şima gueştarîyê mi kerd, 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 kerd. Inkê ez qayl ken ti hên mi ra rehet fom kên. Mi gueştarîyê tu kerd, kerd. Dima seben ez o şîwê tu, lehçê tu, ez hîn fom ken, mîr xerîb nîno. In qede pê înson, hanî grubê tu zî, tu tirkî nome no pa, tu vat Bağımsız Zazalar Grubu, tu vat. Birlik, Beraberlik, Bağımsız Zazalar Grubu. Birlik, beraberlik in qede virazîyen. Yanî yewê, pîyeomîyayîşi, yobîyayîşi, pîyeomîyayîşi, xwu pîyeşunayîşi pê çinê ben, înson şi yobîno ome, yobîno di qal ke, yobîno di sohbet ke, çayê yobîno we, o yemek yobîno we. Aynen. Ez omeya kê tu, ti omê kê mi, ez bêr Erxanî tu zîyaret bik, ti bêr Dareynî mi zîyaret bik. Ez şêr Dersim, ayê Dersim û cu zîyaret bik. Yin bêr îtya mi zîyaret bikî. Sîwereki, Nîde, Aksaray, Bitlîs, Mutkî, Tirvajî, Parmaşî çî? Parmaşî Xinis, Varto. Ma şî uca, ay Zazê uca ma şî yo çend dew ma zîyaret kê. Zazo ma ti konca şîn? Her cad monên pîye. Dir ra ti bûn, ti vûn ena dewe Zazon a. Çera ti zon? En dar tirkî vûn meşe. Her ca dewu yin id en dar meşî est. Dar mazyer o, dar velg o. O kek Nevzat bira kot. O yo, ene diyine Zazê zaf misafirperwerî. Zaf misafirperwerî. Yanî ti bên misafir Zazo dewo de, ti nîyozin ti tira senî bixelisî. Hend misafirperwerê ma şî Warto, uca de inkê gueştarîyê ma ken niken enyozun, Bünyamin Xoca bib uca de, Bünyamin, soy îsim yi mi vîr nikot eka, Bünyamin Xoca melim emeklî yo, yi hend yo xizmet ma rê ke, hend yo misafirtî ke, yanî ma hîn tira nixelisîye. 20 kîlometre ome zerê Varto, evon de 20-30 kîlometre. Pê erebê xwu ome Varto, ma hîna girot bê, hîna ez ma dima ome heta nizdê Varto, hema ma terk kê. O dusîya ma va, îlle şima yo hefte îtya vindê. Ma zuar tira xwu xelesna. Zaf hol merdim ib. Însonîn ma şî ay kîyo bîno. Pîyor misafirperwerî, înson ma hol o, qedirşînas o, ercîyayo, ama bêwar. Înson ma bêwar, warîn çinî yo, xwu rê en kueyûn de mekteb çinî, medrese çinî. Îna malo ma xwu rê xizmet ko, bî îmkon, pê îmkon xwu mesela, pê îmkon dewicû xizmet kerdib, binê cehalet do wera. En ser peyin ra ez qij ma şî mektebû, binê bî zonayê, feqet hema bes nîyo, hema zîyed xebat lazim a. Belê. Veng min keyen tu? Yeno de ez rind serdar nêken, ez rind şen, mi çî tira fehm ke. Belê. Xocay mi, he, ma se kenî, ma va, ma seke ma ilkî platform ronay, yanî bo ma yo bîn pêro sasna, ma yo grup kurmuş ke, ma yo kom viraşt. Ma îşte yo bîn tanışê da yo bîno. Yanî ma zonê xwu qalî kenî, înî heme çî pêro rind î. Înî pêro yew ışığ ma verdin. Ma gere hema, gurey ma zaf o yanî. Ma gere hema tek ti nêbî, ma dew dew şêrî, ma qeza qeza şêrî, ma bajêr şêr ma şêrî. Yanî ma hanî zazanê xwu pîr biberî yew ca, wele gurey ma tikêk zehmet beno. Lakin ma gere ino pêro hîn ke yanî. Belê, belê. Yanî ti, Bilgi, ez yo, bilgi kanala Zazan zî ma bilgi ancera bide embazon. Înşallah televîzyonê ma zî 10 rojo mîyan de başlê yayınî keno, %99 ma tirkî vajî, tirkî ya, çina zazakî yo, o mîyan de ana yew yew herhalde yew yew mîyan ra kirdasî zî, ez texmîn ken ana roj yew saet, saet û nîm zî kirdasî yew yayın dona ma. Donê ci. O, ma hînî, ez texmîn ona vono, yanî eger televîzyonê ma düzgün yew şekil de şêro se, yanî gencê ma, lêrê ma, qanî kişma mi, qijekê ma, ek pêr onca eger ziwanê xwu bimusê, gurê ma aw çaxin beno rehet. O ge înî nêbesa, wele xoca gurê ma zor o. Belê, ene temaşakar ma etya, Abdülhakim Sönmez vono, hayırlı akşamlar dilerim kardeşim. Allah sağlık, afiyet, mutluluk, uzun ömürler versin inşallah. Homa tu ra razî, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Homa tu ra razî. Bu Roşan Hayık, tarîxê Zazayan de Erxenî pers kirbo. Von tarîx Zazo Erxenî pers tira. Sual mi est, ez en mesajo bun, uca ra pê te en sual mi cewab dun. Kot. Belê. Ali Rıza Gereksar, veng şima wirdinîz yen von, teşekkür ken. Wisar İbrahim Beg, Wisar Umnun Payîz İbrahim Beg vono, von diğer ezgi. Lawik. Hoca, maaş mi zaf payser koyun, hoca mi? Çîk niben, çîk niben, zerê xo teng mek. Wele yayın ma payser fîneno. Çîk niben, zerê xo teng mek. Ma Zazê, nome ma vejîyo, ma înad, keşke ma holî înad bikerdîyen. Wi ma fîn, ma înad kên, ma hîna kuên de. Diğer ezgi, lawik, türkü, şarkı, dejduna, ağız, têveri, atışma, têfekî, birlikte söylenen türkü. Enqede yo malumat do ma, ti zon İbrahim Bukan yo kalengi, nome sözlük ye kalengi. Yo kalengi viraşto, evon de hama tu dest nirasto, nêla? Hocam, veng to nîno mi. Nizdê 40.000 kelîme hatê. Kalengî ferheng İbrahim Begî epeyî yo yo kelîme nîyozun, xwu rê telefon ken, yi ra musen, en temaşakar ma wa bizun tira îstîfade bikir. Roşan Hayık, wiz vun dîyerbaz. Dîyerbaz. İsmail Apuhan, şair ma o, rojê kot bername ma, von şon şima xeyr bo, xeyr selamet omo. Zaf weş şîîrû nusen İsmail Apuhan, tu şîîrî wendî? Hoca, ez veng to nîgeno. Sorî morî perseno, wele enka ez veng to nîgeno. Ela, veng to nîno mi. Eg ti cay mi ra tu persê to esto se, enka vengê to rind. Erxenî binê dûr ma ra kueno, ay ra veng erê yen pîr. Belê. Yanî ez şima, ez texmîn kena, inca yayın înternetî rind nîyo, yayın zayîf o, înternet zayîf o. Erxenî de înternet zayîf o. Roşan Xoca, ez pîr yo, İbrahim Beg, Roşan Xoca, Ali Rıza Gereksar, Zerweş Deza, Deza Sarî, şima kum müsait, ez şima rî dawetiye bişiraw. Ennig mi nomeyî vat, nivat, kumig müsait ez eşken, Keke Süleyman'ı, Gazioğlu, şima kum müsait, ez şima rî dawetiye şirawen, bîryen sohbet ma kuyen, înşallah. Belê, belê. Newzat Pira derheq tarîx Erxanî, Zazo Erxanî ma tu ra pers kên. Wele tarîx Zazan de tarîxê Erxenî, tarîx de Zazay Erxenî de bî, yanî kalikanê ma, yanî ma ino şekil şenê xo îfade bikî. Ma heta nameyê şeş tane, hoy tane kalikanê xo ma inca zanî yanî. Ino welat, ino memleket inca de ma zanî. Tarîxê Erxenî zî, tarîxê Erxenî verî cû, îşte ma vûnî Qaqo ya, ma Qaqo vûnî Tirkî bî. Tirk verî cû inca bî. Verî Tirkan Ermenî bî. Îşte Maqam Dağı esto. Kilîse, Meryem Ana Kilisesi esto. Ci ra tepa îşte, ya, nî kurmancî ma ameyî yerleşmiş bî, zazay ma ameyî yerleşmiş bî. Tarîxê Erxenî o şekil dewam keno. O, ê ma zî, ey ma, yanî Zazê çend serrî yo, çend sey serr o hê Erxanî, çend sey serr vercû omê, mesela dew şima çend sey serr vercû en Zazay omê uca ca do xwu? Xocay mi, şeş tane göbegi ma zonî estî. Yanî şeş göbegi kalkanê ma ancay. Yanî tarîx de, yanî ka tu re tarîxçî ma araştırma kenî, qorî vonê ana bîyo, qorî vonê ana bîyo ya. Aslında en tarîxo rind, yanî ke kalkanê xo, pîrikanê xo ke saf taqîb bikê se, yanî ortalama ew 70-80 serra vajî se şeş tane kalkanê xo ma nameyê na zonî yanî. Inca bî yanî. Yanî ti kanca banî aw zî beno 500 ser. Ti kanca banî ortalama têwa hesab bikî se 500 ser beno yanî. Belê, belê. Yanî 500 ser, 500 ser ma vanê ma inca yanî. Belê, belê. Feqet nome Erxenî est, her ca de est. Ma de îtya de yo qal esta vun, kum bixeft vun, ez şin Erxenî xebat vun. Ez şin Erxenî xebat. Cê xebat, uca de herhalde cê xebat bîyo. Belê. Belê. Ez yo şîîr bonî, ez rona nat mi şîîr niwendî. Ez yo şîîr bonî, en şîîrîk mi en pêra nuşt, ez enîn ra yo bonî. O uca ra pê, uca ra pê bername ma hemen hemen wext ma zî bi de, yo saet bername ma noyn rue, bername ma ho xeybîyen. Qedîyen. Eg naxir id yo biz ger vet, tîz tîz uca ra aya nivet. Peynîd eşnawena mîlet, naxir bib gerin aqîbet, qebahet naxiru çin o. Eg doktor niweş weş nikir, şîfa ca ver toma bikir. Çim vêşon ib cêb xwu akir, însaf nikir, cêb xwu dekir, qebahet doktorê çin o. Eg hocam, herhalde înatî ma aşmo pere nêkeno ez vun, hocay mi. Ê program ma ez en şîîr wûnen, ma program xwu qefelnên înşallah. Ez en şîîr bûn, ma program xwu qefelnên. En bername xwu ma qefelnên. Eg yo alim bîedeb ib, hem bîrehm ib, hem xezeb ib. Îlim ca verdo zexel ib, min talebud mubtezel ib, qebahet alime çin o. Eg westa tu bikir maraz, bûn tu weşon rind niviraz. Tuyr xuex viraz, xwir kueşk biwaz, dizdê ra sermaye viraz, qebahet westatî çin o. Eg hakîm rar heq ra vecê, heq neheqê hol nisencê, dinya sêr sarê ma di ricê, qanûn hêt menfeet oncê, qebahet hakîme çin o. Eg zengîn wenyo guazlî cenên, nûn feqîr fek yi ra vecên, sê qedîm hêt xwu ra oncên, semêd mal dinyê ma rijnên, qebahet zengîne çin o. Eg malla cadê xwu şaş ik, xirawî hêt tu ra kaş ik, tuyr vay ik û xwir belaş ik, tuyr herom ik û xwir baş ik, qebahet mallatî çin o. Toxtor, hakîm îna mekên, eg buê kot gueşt, ma gueşt sual kên. Sual buêyin ib la ma sekên? Mallay welat gueş xwu akên, mevacê xetê ma çin o. Feqîr tuyr ho vûn yo qise, eg en qise ra biger hîsse. Gueş mi ser in ez ha vûn se, eg xeniqya awid mase, qebahet dengizo çin o. Mi îna va, Bira Newzat, netîce ma yo, ma en bername xo îtya d qefelnên. Êr ma anka de yo sohbetêk kilm kerd. Îna bînatê xo, dengbêj xo ma dawet ke, înternetê yi zeîf ib. Newzat bira ez înternetê yi zeîf a. O sebeb ra ma bername xo enqe de kilm birnên. Ke Newzat bira, netîce yo çend mesajo ma tu ra gên, o ma bername mi xo qefelnên înşallah. Xocay mi, wile bernameyê ma eşmo weş berd. Lakin hîç vengê to nîyame mi. Mi neşa yo sorî doğru vengê to, yanî to sorî mi rê persay çi persay mi çek fehm nêke. O, holîyak veng to nome, veng to bomen, tu, yanî sankî veng omo tu. Sankî veng omo tu, mi çima vato o qede cewabî dame. Wele xoca mi pir texmîn day, mi pir texmîn gore cewab day. Ela kerametê tu esta. Enay zama keramet iz. Abo enkay baha, enkay vengî to yeno mi. Yanî ez şeş hoy tire koyto tire, ez tire koyto ez onjî mi înat ke ez de koyto yayın program. Belê. Kerem bikir, yanî qala peyin ma vun ma bername qefelnên. Enkay tu dî to vaya, ez qaylim, ez enkay platformcu, yanî ma ya, yo sebeb çî bî, ti, mesela ti şîîranê xo wanenê, ez, yanî ez qayl nîya ez în şîîrî biwano. Çunkî ez vatey min o. Ez qayl yew şîîrî biwano, yew derî biko, yew tarîx bigêro, yew kulturî ser o bixebetîyo, yanî yew dewon ra bixebetîyo, yayın mayino virazo, programo virazo, ez ina wazena. Her ku tek yew wesfe bikî se, ke pêro her kes yew wesfe bikî, o ke biyar pêser, ona ke yan yew birlîgê virazî, yew çê virazî, aye ra weşî çi çinî ko. Sarî çimû ser. Homa xebatê tu, xebatê tu bereket defîno, xêrini ko, Homa sê tu merdimo zîyedi ko. Holîyak ti estî, holîyak ti ênê ma de. Homa sey şima qedirgiranan zî ma ser ra kemî nêko, wele şima çinê bî se ma çinî kî. Yanî şima gereka ma bimusnê, ma zî ew rayîr şima teqîb bikî. Înşallah ew rayîr rind ma şima rê dima teqîb kenî. Homa şima ra razî bo. Gelê temaşekar ezîz, en bername ma ez en qeyde bi. Ma îna yo mitewazî yo bername ka emiş min o bira Newzatî. Yona dengbêj ma bira dengbêj Zekî, înşallah ma hema zaf dawet kin, înşallah ma tira zaf îstîfade kin. Ma hema newe şinasno Îbrahîm Bukan Beg tawsîye ke, wi şinasnen dewicî yo. Zaf weş yo dengbêj o, zaf delal o. Hem nusen hem von. O sê ma îna kağıda zî ninusen. Zerê sarê xwu di nusen, zerê mêz xwu di nusen, o qede von. Ez heta kağıt ra nonîya nişken kelîma vaj. Mi hafıze mi zayıf. Feqet, tu düzelmiş mi? Belê. Ama veng tu düzelmiş ba. Belê. Ali Rıza Gereksar, xatir bi şima rê von, oxir xeyr bin, ma ez xatir wazen, deza sarı von, ez newe ome kuye, müsait nîyebi. Haydar Şahin, nome Erxanî Erzingan'daki esta, Erzingan diz esta. Von Erzincun diz nome Erxanî est von. Er nêro ra gan can ra yeno. Ergan. Ez Heyder Şahin rê zî înca zaf zaf selaman weno. Ame înca bi meymanê ma, Allah ma ra razî bi, ma ra memnun bi. Ez selamanê xo înca ra heta Îstanbul ci rê şaweno. Zaf delal yo haval ma o. Ho, inkî ho, texmîn ken ho Almanya de. Nursel, Nursel, merhabalar. Evet. Gelê temaşekar, ma îtya en bername xo îtya di qefelnên. Ez meyman xo ra, Nevzat bira Nevzatî ez muteşekkir a, Homa tu ra razî bo, şeref da, ome, ma qal ke, sohbet ke. Keke Zekî, dêrbaz ma o, şaîr ma o. Înşallah ma yi ra zîyed ra hîna îstîfade kên. Eg pê înternet ma nişkên qede tira îstîfade bik, ma kameraya xwu gên şin uncên, o ma on dun înternet şima pê bişinaşnî. Înşallah xebat ma dest ra çi bîyer ma eşkên şima iz destek donî. Ma xwu şûn pîye, ma destek donî yobîno, ma quwet donî yobîno, ma paşt donî yobîno. O ma pê vûn eka pê yo gîşt ki nişkên yo qirş iz werat. Pê di gîşto ti yo çî tay dûn wera. Bî hîrê gîşt ti hîna quwet gên. O tu pîyor en ponc gîşt xwu şê pîye, ti kên mujik, ti dûn erd, ti pê masa eşkên bişik. Ti pê eşkên yo quwet pîl bigêr. Eg ma iz in qede sê gîşto, ma îna xwu bîyar yo ca, o quwet ma ben zîyed, înşallah heq id. Ma en quwet xwu heq id, edelet id. Qe urf adet xwu, qe enene xwu, qe zûn xwu ma şuxulnên înşallah. Homa selametîyê xeyr bid şima pîyorin. Şewê şima xeyr bo. Esselamu aleykum. Tiz xatir wazen înşallah. Ez xatir wazeno, ez yew vateyê mi jî şardê ma rê, zazanê ma rê estê, wa her kes wa sakîn bê, wa rehet bê. Înşallah heme çî beno rind. Şewa, çi selamonê xwu Erzincan, Dersim, hetana Gerger. Selamê mi kanca, dinya de kanca zazayê ma estê, selamê ma pêrûn rê estê. Hurmetê ma pêrûn rê esto. Ma yew platform xwu ronaya, wa her kes bêro wa platform rê wayîr vejîyo, ê Newzet zî nîya, ê Abdullah Narîn Xocay zî nîya. Platform dinya çapî de kanca yew zaza esto, ma platform qabê hênan rê ronaya. Ma xwu rê pêr pîya bixebetî, ma yew embazîya weş, ma pêr yewbîn sinasnayîş bidê. Vateyê mi ino yo, selamê Ellay şima pêrûn ser bo. Aleyküm selam. Şewê şima xeyr bo. Şewê şima xeyr bo.